Kini sehari tu tadi wen? Nadai enggau sida indai ngetau dumai. Oh, patutlah aku nadai meda ngan sehari tu. Kini nuan tak bekemas peda ku deh. Tu, aku tu bekemas, ukai nama. Aku baru abis training pelama. Tu nyukat nurun ngagai kem Sibu kia kah? Gawa baru. Pia. Au. Wen. Jaga diri manah menua tu au. Au di. Wen. Diatu. Bisi ninga-ninga aku. Bala ejen ngiga kereja. Mayuh amat dah nipu indu rumah panjai. Wen jaga diri ngemanah au. Anang nitih sida iya. Siti gida Wen. Ti sema tada chukup belanja ila. Tua jadi melaki bini. Alu melah pinang. Alu begulai meh tua au. Au midi. Di. Aku bejanji. Aku besumpah tetap nganti mulai nuan. Di nuan kereja berambun ke nyawa. Ku arap Petara nyangkung pengerindu tua. Awak ke tua ila ulih jadi melaki bini. Anang nyabak wen. Enda nyamai asai ati ku ka nurun ti meda enda nyabak ke tu. Ukai enda jauh enda ku gawa. Agi ba sebelah dalam kandang Sarawak tu empu. Tua agi nyamai betemu wen. Aram meh tua. Aku ka mupuk dulu tu ngagai ke orang lama nganti.